Nyob zoo nawb yom cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua no thiab. Ntawm no ces kuj yog tias txoj lam voos ntawm no los yog tias txoj kev seev cev ntawm no kuj yog lawv cab rau peb lub zos Roob Dub, pab pawg Roob Dub los yog tias pab pawg Tiaj Nqeeb cov hlub hlub poj niam kwv tij Hmoob Xyooj, cov niam hlob txiv ntxawm cov pog cov yawg na yom. Thaij khaws cia rau kuv tshooj YouTube no ua pab vam xaj los yog tias ua ib txog dab neeg khaws cia tau saib rau thaum yav yus laus, rau qhov tias dab tsi ib yam yav tas los yus tsis tau thaij muab khaws cia ces leej twg ho pab los pom los ho pab share rau lawv kom lawv tau los saib na yom. Tuaj pab pawg no ces yog peb pab pawg Roob Dub los yog Tiaj Nqeeb na yom. Tib co txiv tsev zoo nraug, cov muam phauj yawg laus, cov nkauj cov muam txhua leej txhua tus, leej twg nkauj leej twg muam los muab yees cia cia li no es peb thiaj li tau saib rau thaum peb laus li 40 50 xyoo rau 60 tawm xyoo. Xyoo no kuj yog ib xyoo uas los lom zem kawg nkaus thiab peb lub zos kuj yog tuaj coob coob kawg nkaus li. Txawm kuv tsis hais los nej mam li saib hauv no xwb, nyaj tus puav nej yuav paub lawm thiab yom. Tus laus tus hluas li cas los muaj tag nrho. Pab pawg no ces yog peb pab pawg nyob Roob Dub na yom. Faj lus mus rau nej hais tias tab txawm pom los thov zam txim thiab yom. Qhov no ces khaws thaij cia ua pab vam xaj los tias ua ib txog dab neeg rau thaum hluas lub paj tsiab peb caug nyob rau xyoo 2025 toj kiag rau xyoo 2026 yom. Hais tias hluas li cas khaws cia rau peb 40 xyoo tom ntej rov qab muab coj los hais tias me koj niam thaum ntawd nws zoo li no li no li no na yom, thiaj li rov qab tau coj los tso saib dua na yom. Ces npaj siab peb pais saib lawv seev cev ua ke dua. Kuj yog hais tias cov no ces yog cov txiv tsev tag nrho, cov niam tsev los yog hais tias cov pog cov yawg, cov pog cov nkauj cov muam kuj yog tias tseem nyob nram rooj yom, tab tom pib tawm los kiag li ntawm no los coob coob kawg nkaus li na yom. Tej zaum kuv tsis nyeem npe txhua txhua tus tab sis lawv saib xwb lawv yeej paub tias yus yog tus twg tus twg lawm yom. No ces yog peb pab pawg nyob Roob Dub na yom, kuj yog tias los kiag li no no lawm thiab. Cov no ces yog cov niam ntxawm thiab cov pog nyob tom peb zos tuaj ne yom, hais tas los hais dua thiab. Ces cov puag me nyuam los tseem muaj na yom, hlub tshaj plaws li na yom, lom zem kawg nkaus li. Cov no puav leej yog cov nyob tom peb lub zos tuaj tag nrho xwb na yom, nrog rau tus tswv muag paj nab mas tib si. Los seev cev ob txoj las voos rau peb saib no na yom, raws li lawv hais. Tab sis cia saib seb yuav mus li cas yom, npaj siab saib lawm xwb, peb saib mus lawm xwb, kuv yuav tsis hais lus lawm na yom. Kuv yog hais tias saib saib lawv seev cev tas, ntsia mus kiag ib ncig ntawm no ces ua yog rooj los sib kawg nkaus li lawm thiab. Thov kom cov niam cov txiv cov pog cov yawg txhua leej txhua tus tsuas Noj qab nyob zoo nrog los rau lub xyoo tshiab 2026 ua lub neej mus ces tsuas kom vam meej thiab nto ntsis mus lawm xwb. Kuj yog tias tag nrho txoj lam voos ces lawv kuj sib tw los mus lawm na yom. Hais kuv coj peb los saib saib txij li no lawm xwb, ua tsaug ntau rau cov saib thiab. Yog hais tias nej mus ib lub ngas qhov twg nco ntsoov muab thaij cia hais tias lwm xyoo nws ho zoo li no, ib xyoo ho zoo li no na yom cov phooj cov ywg. Vim rau qhov tias lub sij hawm tsis tos peb kiag li, ib xyoo laus lawm zuj zus, lub cev ntaj ntsug los yuav puas lawm zuj zus na yom cov niam cov txiv cov phooj cov ywg cov nkauj cov muam. Tsis hais nej los kuv los ib yam nkaus li na yom. Ib xyoo ces ib hnub twb tsis hais ib xyoo na yom, ib hnub xwb ces hwj txwv ntev mus lawm zuj zus li lawm tiag kuv na. Nej ntsia nej zoo li cas xwb, kuv ces zoo li ntawd ntag lauj. Sib ntsib dua daim clip tshiab os.